So, time for the afternoon Dhamma talk now. So I'll introduce our speaker first, and then you can invite to the formal invitation for Dhamma. So today we have Ajahn Naret, Phra Kru Sunthorn Waranat of Khawang Monastery in Jangwat, the Nan province in the north of Thailand. And so he's been a monk for 36 years already. ครับก็ขอแนะนำพระองค์ที่ท่านเมตตาแสดงธรรมแก่เราวันนี้มีท่านอาจารย์นเรศพระครูสุนทรวรนาถครับแห่งวัดป่าคอวังที่จังหวัดน่านครับที่ภาคเหนือครับ So you can do the ceremony, invite the Dhamma. Thank you, Ajahn. We are now going to request Ajahn for a Dhamma talk. First of all, we'll start with bowing 3 times. First bow. Second bow. And third bow. Brahma Jaloka Adipati Sahampati Katanjaliyang Divarang Aichata Santi Dasata Parajaka Jatika Desentu Dhammang Anukampimam Pajam. The Brahma God Sahampati, Lord of the world, with palms joined in reverence, requested a favor. Beings are here, but with little dust in their eyes. Pray teach the Dhamma out of compassion for them. Sadhu. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. หันทธานิภิกขเวอมันตยาวิโวติก็ขอโอกาสถวายความเคารพพระราชวชิรญาณหลวงพ่ออนันต์อจินจโนเจ้าวาดวัดมาบจันทร์และขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านคณะสงฆ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ขอเจริญบุญกุศลคุณงามความดีมีทานศีลภาวนาบำเพ็ญจิตจงมีแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกท่านที่ปฏิบัติธรรมณวัดป่ามาบจันทร์ของเราแห่งนี้และผู้ที่ร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมทางออนไลน์ทั่วโลกเพราะว่าคำสอนขององค์เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่ได้จำกัดสถานที่บุคคลหรือชาติศาสนาเพศวัยก็ถือว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมชาติที่เราเรียกว่าเป็นระบบสากลเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องหลักธรรมคำสอนที่ชี้มาที่ชีวิตของเราคือประกอบไปด้วยการคิดจิตใจหรือที่เรียกว่าส่วนมโนคือจิตใจของเรามโนกรรม
และวจีกรรมคำพูดและกายกรรมทางการกระทำที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่ชี้มาที่กายวาจาใจของเราเพราะมูลเหตุของชีวิตมนุษย์ในโลกใบนี้ก็เพราะว่าความคิดการพูดว่าการกระทำรวมเรียกว่าพฤติกรรมชีวิตของเรานั้นเป็นเหตุให้เกิดทั้งสุขและทุกข์เป็นทั้งบวกและลบเนี่ยดังนั้นเนี่ยชีวิตของเราก็ต้องมีระบบการจัดการหรือการปรับปรุงชีวิตของเราว่าเราจะปรับปรุงชีวิตของเราไปในทิศทางใดจะสุขหรือทุกข์ถ้าเราไม่ปรับหรือไม่ฝึกฝนอบรมใช้ชีวิตแบบตามสัญชาตญาณเขาเรียกว่าชีวิตของเราโดยหลักเหมือนกันเลยเกิดในโลกใบนี้แล้วชอบใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณคือมีความรู้สึกนึกคิดแล้วก็คิดไปเลยไม่รู้ว่าเป็นบุญเป็นบาปเป็นสุขเป็นทุกข์นะครับพูดกระทำกันไปเรียกว่าทำตามใจทำตามอารมณ์ระบบการใช้ชีวิตแบบทำตามใจทำตามอารมณ์นั้นไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมีคุณภาพเพราะว่าไม่มีระบบอะไรมากำกับควบคุมคอนโทรลเพราะว่าทำไมถึงว่าเราจึงใช้ชีวิตทำตามใจตามอารมณ์ยังไม่ดีหรือยังทำตามไม่ได้เพราะว่าใจของเราโดยใจจิตใจของเราทุกคนในโลกใบนี้ถ้าโดยลำพังจิตใจของเราแล้วจิตใจของเราเนี่ยถ้าปราศจากธรรมแล้วเนี่ยมันค่อนคิดไปในอารมณ์ต่างๆเดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดร้ายไม่ที่จะให้เกิดความสุขสงบดังนั้นจิตใจของเราเนี่ยยังเชื่อไม่ได้ยังทำตามมันไม่ได้ดังนั้นทำอย่างไรดีเมื่อฐานะสภาพสัญชาตญาณเดิมๆของเราทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้มีจิตใจนึกคิดทำตามใจทำตามอารมณ์นั้นใจและอารมณ์ของเราเนี่ยมันยังตามไม่ได้มันยังต้องมีกระบวนการต้องมีวิธีการถ้าใจของเราทำยังไงถ้าให้ใจของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมีคุณภาพดังนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แสดงธรรมหรือว่าค้นคว้าหลักธรรมขึ้นมาหรือสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตที่เรียกว่าแสดงธรรมเพราะว่าชัดใจของเราได้มีธรรมไปกำกับใจแล้วจากสัญชาตญาณก็มีวิวัฒนาการด้วยการบำเพ็ญทานศีลภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมจงจิตใจของเราเกิดวิจารณญาณคือเริ่มมีสติลึกรู้คิดอะไรอยู่พูดอะไรอยู่กระทำอะไรอยู่สุขหรืออยู่ทุกข์เห็นไหมเพราะคิดแล้วเนี่ยมันก็คิดแล้วอยู่ในใจของเราเนี่ยมันยังอยู่ในใจนะความคิดและความคิดดีมันก็อยู่สุขไงถ้าก็พูดไม่ดีก็ทำไม่ดีมันก็เป็นทุกข์ก็อยู่ชีวิตของเราไงเห็นไหมความคิดอันนี้ดังนั้นบอกคิดอะไรอยู่ไม่เพียงแต่ความคิดมันคิดแล้วสลงสลายไปตามกาลเวลาวินาทีนาทีชั่วโมงวันเดือนปีนะพลังเหล่านี้พลังความรู้สึกที่คิดในใจของเราเนี่ย
หรือพูดกระทำพฤติกรรมพลังงานสามที่ออกไปจากใจจากวาจาจากการกระทำของเราเนี่ยมันอยู่เรียกว่าคิดอะไรอยู่มันอะไรมันคิดแล้วมันก็จะอยู่ในใจของเราด้วยถ้าคิดดีคิดเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องการเจริญสมาธิภาวนามันก็อยู่ในจิตใจของเราเราก็อยู่อย่างมีความสุขอันนี้คือลักษณะวิจารณญาณย่อมรู้ตัวเองส่วนถ้าเราคิดพูดกระทำไม่ดีมันก็อยู่ในใจของเราอยู่ในใจของเราเลยตกค้างในใจคิดวันวินาทีนี้มันจึงอยู่เป็นนาทีถ้าไม่รู้ตัวอีกนะมันสะสมเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นชาตินี้ถึงชาติหน้าและไม่เพียงแค่นั้นความทุกข์ที่อยู่ในใจของเราทุกคนเนี่ยมันอยู่ในใจใช่ไหมพออยู่ในใจแล้วมโนคิดไม่ดีแล้วเนี่ยวจีกรรมมันก็ออกไปพฤติกรรมชีวิตกิจกรรมหน้าที่การงานที่เราทั้งหลายเนี่ยที่จะต้องดำรงกิจวัตรกิจกรรมดำรงชีวิตของเราด้วยหน้าที่การงานสื่อสารด้วยการพูดการพฤติกรรมการกระทำหน้าที่การงานตอนนี้เมื่อความทุกข์ในใจหรือใจของเราเนี่ยประกอบไปด้วยคิดไม่ดีและความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยเป็นเหตุให้ทุกข์อยู่ในใจของเรามันก็ออกทางวาจาไปออกทางด้านพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยและทุกเหล่านี้ก็อยู่ในก็ทำให้ชีวิตมนุษย์ในโลกใบนี้อยู่อย่างทุกข์ทรมานดังนั้นในเรื่องของการที่เราจำเป็นต้องฟังธรรมปฏิบัติธรรมนี่ก็เพราะมูลเหตุว่าโดยชีวิตของเราต้องมีระบบการพัฒนาขึ้นที่ชีวิตที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้โดยเราบอกว่ามีจิตใจแล้วเนี่ยมีจิตใจแล้วเขาเรียกทำตามใจทำตามอารมณ์อันนี้ชี้ให้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นนี่คือสภาพแล้วทำตามใจตามอารมณ์เนี่ยไม่ดีสัญชาตญาณจิตไม่รู้บาปไม่รู้บุญไม่รู้คุณรู้โทษแม้แต่คิดยังไม่รู้ตัวเลยแม้ตัวเองคิดยังไม่รู้ว่าตัวเองคิดเลยแล้วไม่รู้ว่าตัวเองคิดแล้วพูดกระทำก็ย่อมไม่รู้ไม่รู้มานำมาซึ่งความผิดปกติความทุกข์ของชีวิตดังนั้นเนี่ยจำเป็นเลยเมื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นสิ่งที่ขาดความสมดุลของมนุษย์ในโลกใบนี้เห็นไหมนี่คือขาดความสมดุลดังนั้นการพระพุทธเจ้าที่แสดงธรรมเนี่ยเพราะเราขาดความเป็นธรรมชาติใจของเรายังขาดความเป็นธรรมชาติธรรมชาติของใจมันดีนะธรรมชาติของโลกมันก็ดีนะแต่ทุกวันนี้คนเรามันใช้ชีวิตที่ผิดธรรมชาติทำตามใจตามอารมณ์ในผิดธรรมชาติแล้วก็ไปรบกวนทรัพยากรธรรมชาติโลกเสียความเป็นธรรมชาติด้วยอันนี้ดังนั้นเนี่ยพระองค์ว่าใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องไม่มีประสิทธิภาพไม่มีคุณภาพดังนั้นจึงต้องเอาหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่กำจัดในชาวพุทธเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ของธรรมชาติของทุกคนที่มีจิตใจมีความคิดนั้นพระเจ้าก็จึงเนี่ยเอาหลักธรรมความเป็นธรรมชาติทั้งด้านธรรมชาติภายนอกสิ่งแวดล้อมที่จะต้องเรารักษาด้วยกฎระเบียบด้วยกฎหมายและก็ธรรมชาติภายในคือจิตใจของเราคือสำคัญสุดคือธรรมชาติภายในจิตของเราก่อนดังนั้นเนี่ยพระเจ้าก็เลยต้องเอาหลักธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสู่จิตใจของคนเราทั่วโลกที่เรียกว่าเมตตาคำจุลโลกทุกวันนี้โลกเราจะอยู่ยากอยู่ลำบากเพราะว่าคนทำตามใจตามอารมณ์ตามความโลภตามความโกรธความหลงจนทุกข์ภัยตัวบุคคลและยังจนตึงเหตุให้เกิดภัยพิบัติหรือทำสงครามหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งเห็นไหมนั้นโลกนี้ไม่น่าอยู่เลยถ้าทำตามใจตามอารมณ์ตามความโกรธตามความหลงความโลภของตัวเองเนี่ยโลกก็ยังอยู่ไม่ได้เลยดังนั้นโลกนี้จะอยู่ได้ด้วยหลักธรรมเท่านั้นดังนั้นเมื่อมี
หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามาเมตตาคุณธรรมต่างๆมารู้ว่าพอเรามีหลักธรรมเข้าไปกำกับใจปุ๊บใจของเราก็ใจดีขนาดไหนเนี่ยเมื่อก่อนพอคิดก็รู้ตัวแล้วเอาแค่เนี้ยพอมีสติมากำกับใจเนี่ยเมื่อก่อนทำตามใจทำตามอารมณ์นี่ไม่รู้ตัวนะว่าคิดยังไม่รู้เลยแล้วคิดก็ไม่รู้ตัวเลยล่ะแล้วพูดไปก็ไม่รู้ตัวว่าดีหรือบุญหรือบาปหรือการกระทำเนี่ยเห็นไหมแต่พอมาเกิดภาวะมีหลักธรรมมาแล้วเนี่ยมีสติรู้ตัวกำลังจะคิดอะไรเนี่ยคิดดีคิดไม่ดีหรือเฉยเนี่ยเราก็รู้แล้วก็สามารถจัดระบบแผงผังชีวิตของเราได้หรือการที่มีหลักธรรมคำสอนพระเจ้ามีสติมีสมาธิเนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่ากำหนดชะตาชีวิตเราได้ทำให้ต่อก่อนเนี่ยเราทำตามใจตามอารมณ์เนี่ยความเชื่อเหล่านี้เราเคยบางทีฝากชีวิตไปกับเทพเจ้าหรือว่าพระเจ้าหรือว่าผู้มีฤทธิ์มีเดชจะอำนวยมากำหนดชะตาชีวิตเราหรือว่ามากำหนดชะตาชีวิตเราจะสุขจะทุกข์เนี่ยเราฝากชีวิตไว้ให้กับสิ่งที่จะดลบันดาลหรือว่าเทพเจ้าพระเจ้าพระพรหมจะดลบันดาลชีวิตเราถูกสาปเรากำหนดชะตาชีวิตแล้วเราต้องเกิดมาแล้วเราต้องเป็นอย่างนี้เราต้องเป็นอย่างนี้เป็นทุกข์ไม่ดีหรือว่าบางทีเราต้องการความสุขเราก็นึกว่าสิ่งที่แบบความสุขชีวิตที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องรอสิ่งปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าพระพรหมหรือว่าแม้แต่พุทธเจ้าเองก็ไม่สามารถช่วยได้นะอันนี้คือหลักแต่ถ้าเรามากำหนดหลักเจริญสติสมาธิปัญญาตามแนวหลักคำสอนพุทธเจ้าแล้วถือว่าพอเราเอาธรรมะหรือหลักธรรมธรรมชาติความเป็นจริงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวปรับสมดุลชีวิตเนี่ยจากทำตามใจมาทำตามใจตามอารมณ์เรามาเอาหลักธรรมมาทำตามต่อมาเราก็ทำตามธรรมไม่ทำตามใจเนี่ยนี่คือหลักสำคัญเลยนะคติธรรมสั้นๆเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งถึงชีวิตของเราพัฒนาการชีวิตได้เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดได้ทำตามใจตามอารมณ์เนี่ยจากทำตามใจอารมณ์จิตใจเราก็ไม่พัฒนาใจเราก็เครียดหงุดหงิดซึมเศร้าเห็นไหมทำร้ายตัวเองทำร้ายบุคคลอื่นสังคมสิ่งแวดล้อมและชีวิตของเราก็ด้อยพัฒนาด้วยจากมนุษย์ก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานกลายเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นนรกแต่พอมีธรรมมากำกับใจแล้วเป็นไงพอมีธรรมมากำกับใจแล้วไงจิตใจเราก็ดีขึ้นจากใจมนุษย์ใจที่ดีจากใจคนที่ยังคุ้มดีคุ้มร้ายเนี่ยใจอารมณ์ของเราเนี่ยพอมีธรรมมากำกับใจปุ๊บใจของเราก็กลับมีหลักธรรมมีคุณงามความดีขึ้นมีสติมีความรู้สึกควบคุมคอนโทรลควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้เนี่ยเป็นการหลักธรรมนี่ก็ถือว่าเรามากำหนดชะตาชีวิตของเราได้เลยเราจะสุขขนาดไหนก็ได้จะนั่งสมาธิจะทำทานให้จิตใจเราดีเลิศจากด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาจากใจของเราดีเลิศเลยจากคนที่คุ้มดีคุ้มร้ายคนมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเราสามารถให้จิตใจพอมีหลักธรรมไปกำกับใจของเราแล้วเนี่ยเราเริ่มฝึกจิตฝึกใจเราเริ่มมีความคิดรู้เท่าทันความคิดตัวเองคิดดีคิดไม่ดีเรากำลังส่งจิตคิดร้ายแล้วนะหยุดคิดเราคิดดีรักษาความคิดดีไว้ให้เจริญยิ่งขึ้นรักษาอารมณ์อย่างนี้แล้วก็เจริญด้วยพฤติกรรมก็ดีเมื่อจิตดีพฤติกรรมก็ดีการพูดการกระทำก็ดีการงานก็ดีการเงินอะไรทุกอย่างระบบธุรกิจหน้าที่การงานก็ดีธุรจิตดีธุรกิจหน้าที่การงานในโลกใบนี้ก็ดีไปด้วยเห็นไหมธุระสองอย่างชีวิตของเราที่ต้องทำธุรจิตและธุรจิตคือธุระดูแลสุขภาพจิตของเราด้วยหลักธรรมคำสอนหรือการเจริญสมาธิภาวนาเมื่อตรงนี้ธุระนี้อันดับแรกธุระสำคัญของโลกของชีวิตของเราธุรจิตต้องดูแลจิตก่อนที่จะไปทำธุรกิจหน้าที่การงานอะไรทั้งหลายในโลกใบนี้นี่คือมุมมองนะที่พอเรามี
จิตมาก็มีธรรมมากำกับใจเป็นไงจากใจคนที่คุ้มดีคุ้มร้ายใจเครียดหงุดหงิดฟุ้งซ่านซึมเศร้าโกรธโลภหลงกลายเป็นมีจิตเมตตามีสมาธิจิตใจตั้งมั่นและมีปัญญารู้เท่าทันตามความเป็นจริงของชีวิตเห็นไหมแล้วมันพัฒนาการยังไงจิตใจก็ดีขึ้นนะไม่เครียดไม่ฟุ้งซ่านไม่ซึมเศร้าจิตใจปิติเบิกบานนะแล้วก็ได้หลักธรรมเหล่านี้แล้วพัฒนาการมีการดำเนินชีวิตที่ดีจากคนเป็นมนุษย์โอ้ใจสูงทันทีเลยเห็นไหมพอมีธรรมแล้วใจสูงลาภยศตำแหน่งหน้าที่การงานชาติสกุลที่เกิดมาไม่ช่วยการันตีนะว่านี่คือเราเป็นมนุษย์นี่คือเนื้อหนังเอ็นกระดูกเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นมนุษย์เราเป็นคนเนี่ยเป็นลักษณะภาพก็ยังไม่ประเสริฐรูปลักษณ์ร่างกายตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินลาภยศต่างๆเนี่ยไม่ได้การันตีความหมายของความเป็นมนุษย์และไม่ได้การันตีเป็นเครื่องหมายแห่งความสุขและสิ่งที่ประเสริฐของชีวิตสิ่งที่การันตีและเครื่องหมายของคนดีเนี่ยอย่างเช่นเราเคยได้ยินศัพท์ความหมายกตัญญูรู้คุณเนี่ยกตัญญูรู้คุณกตัญญูก็คือเป็นคติธรรมพื้นฐานของมนุษย์โลกเนี่ยก็คือกตัญญูก็ระลึกถึงผู้มีอุปการะคุณต่อเราเนี่ยเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายญาติมิตรเธอเคยได้มีสัมพันธ์กับชีวิตเราหรือให้โอกาสชีวิตเราทุกอย่างเนี่ยกตัญญูรู้คุณแล้วและกตเวทีตอบแทนคุณท่านตอบท่านเคยเลี้ยงดูเรามาเราเลี้ยงดูท่านตอบใช่ไหมเขาช่วยเหลือเราก็ช่วยเหลือท่านตอบแล้วมีอะไรที่เราจะเกื้อกูลกันในสิ่งที่เราจะทำได้นี่คือเป็นเหตุนี่แหละเครื่องหมายคนดีและเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ด้วยนี่คือลักษณะพอมีหลักธรรมแล้วเนี่ยทำให้จิตใจเราเนี่ยหลักธรรมแล้วสามารถให้จากคนกลายเป็นมนุษย์นี่มนุษย์ใจสูงเนี่ยเป็นมนุษย์เพราะใจสูงไม่ใช่เป็นมนุษย์เพราะมีชาติสกุลตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ใช่เนี่ยเขาวัดกันที่จิตใจนะพุทธเจ้าก็รับรองแล้วรับรองไว้ด้วยว่าตัวบ่งชี้วัดของความเป็นมนุษย์เนี่ยมีนะเขาบอกว่าคนเราเกิดมาแล้วเนี่ยเกิดมาแล้วใช้ชีวิตในโลกใบนี้จะเกิดมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแม้ให้เกิดมา100 ปีเนี่ยยังไม่รู้จักควบคุมความคิดไม่รู้จักการควบคุมการพูดไม่รู้จักควบคุมการกระทำพฤติกรรมของเราเลยว่ามันเป็นดีหรือเป็นชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาปเนี่ยให้อยู่ถึง100 ปีเนี่ยก็ไม่ใช่สาระประโยชน์เลยหรือไร้ประโยชน์แต่ประโยชน์ของชีวิตจริงๆเนี่ยเกิดมาเพียงเป็นมนุษย์เพียงวันเดียวเนี่ยสามารถรู้ความคิดเราว่าคิดดีคิดไม่ดีหรือว่าคิดแล้วเป็นบุญหรือคิดแล้วเป็นบาปหรือว่าทุกสูงสุดเลยการพูดการกระทำทุกอย่างเนี่ยถ้ารู้จักและควบคุมคอนโทรลและควบคุมความรู้สึกนึกคิดการพูดกระทำไปในทางที่ดีงามได้เนี่ยจนสามารถให้เป็นจากมนุษย์สมบัติได้สมบัติมนุษย์แล้วเนี่ยพัฒนาการชีวิตเป็นมนุษย์สมบัติพังพร้อมไปด้วยความสมบูรณ์ทั้งร่างกายสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีพฤติกรรมหน้าที่การงานในโลกใบนี้ดีและจนถึงได้มนุษย์สมบัติแล้วเนี่ยแล้วก็สามารถพัฒนาการไปถึงกับให้เป็นสวรรค์สมบัติก็ได้พรหมสมบัติก็ได้มรรคผลนิพพานสมบัติก็ได้เนี่ยเห็นไหมนี่คือลักษณะของความหมายของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ที่เป็นมูลเหตุสำคัญที่พอเรามาทำตามธรรมแล้วเนี่ยทำให้เกิดระบบวิวัฒนาการพัฒนาการที่ยิ่งใหญ่เนี่ยหลักธรรมดังนั้นจึงบอกว่าถ้าโลกนี้ศีลธรรมหรือทำตามใจตามอารมณ์อุปมาเหมือนคนเราห่างเหิน
ศีลธรรมโลกาจะวินาศเราจะเห็นไหมว่าข่าวทั่วโลกนะอินเทอร์เน็ตอะไรก็มากมายเดี๋ยวนี้เรารู้ข้อมูลหมดเลยที่ไหนเกิดเหตุการณ์อะไรอะไรเป็นอย่างไรดีไม่ดีสุขทุกข์ในโลกใบนี้เราต้องดูตัวเองด้วยดูคนอื่นดูภายนอกด้วยดูภายในด้วยเนี่ยเราก็รู้เลยเนี่ยมูลเหตุสำคัญของความทุกข์ความวิบัติของมนุษย์โลกในใบนี้เกิดจากการขาดศีลธรรมขาดการปฏิบัติธรรมขาดความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็คือมนุษย์แปลว่ามันมีใจสูงเมื่อใจสูงแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่คือเนี่ยเพราะว่ามนุษย์ไม่พัฒนาจิตใจไม่พัฒนาหลักธรรมเข้าไปกำกับใจเนี่ยใจเลยต่ำเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยในโลกใบนี้ไม่น่าอยู่เลยนะแต่ที่ไม่น่าอยู่ไม่ใช่โทษโลกนะโทษจิตใจของบุคคลที่อยู่ในโลกใบนี้อย่าไปโทษโลกอย่าไปโทษภายนอกมันเกิดจากภายในสู่ภายนอกนี่คือมูลเหตุทุกปัญหาโลกนี้ดังนั้นมีพระครูบาอาจารย์ท่านบอกศีลธรรมไม่กลับมาโลกาโลกใบนี้ก็จะวินาศนะแต่นี่คือจริงๆเลยแต่ถ้าโลกใบนี้ประกอบถ้ามีศีลธรรมกลับมาคนเราเริ่มถึงยังไงกันแล้วเนี่ยไปจนตรอกจนมุมแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีรู้ตนทุกข์ก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องพอยิ่งดั้งด้นคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีแล้วเนี่ยเราไม่ยอมกลับตัวกับเนื้อกับตัวกับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมชีวิตของเรากลับมาหาธรรมเนี่ยเขากลับมาหาธรรมแล้วเนี่ยถือว่าเรากลับมาโดยมีหลักธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ยก็พอเรากลับมาหาธรรมไปเรื่อยเนี่ยถึงบอกว่าที่เขาเรียกว่าเขาบอกว่าพอมีหลักธรรมเข้ามาแล้วมีคนเขาอยากรู้ว่าโลกนี้ทำยังไงถึงน่าอยู่หรือโลกนี้ทำยังไงให้น่าอยู่โลกนี้ทำไงน่าอยู่ตัวบุคคลสำคัญเป็นตัวแปรมนุษย์โลกในเวทีนี้เป็นตัวแปรทุกชาติทุกศาสนาทุกเพศทุกวัยนะถ้าอยู่ในโลกใบนี้ให้น่าอยู่แม้แต่สัตว์อยู่ในป่าดงทั่วไปนะต้องมีเมตตาแล้วเนี่ยบอกสิ่งนี้ที่น่าอยู่เนี่ยก็มีเมตตานั่นแหละที่จะค้ำจุนโลกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สื่อสารอะไรต่างๆวัตถุนิยมเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่ใช่เป็นเครื่องการันตีตัวบ่งชี้วัดว่าโลกพัฒนาการไปด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วโลกนี้น่าอยู่บอกได้ไหมยุคสมัยนี้เราก็เห็นโลกที่วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีทางวัตถุนิยมถนนจากเลนเดียวเป็น4 เลน 8 เลนมีทางด่วนมากมายแต่คนใจแคบลงเมื่อก่อนนี้อยู่กระต๊อบอยู่บ้านเล็กๆเดี๋ยวนี้ตึกสูง100 ชั้นแต่ใจคนต่ำลงเห็นไหมเนี่ยวันแล้วก็ทุกวันเนี่ยเป็นยังไงอากาศฤดูร้อนเนี่ยเขามีแอร์เปิดเครื่องแอร์คอนดิชั่นเปิดเย็นสบายนะเปิดเย็นสบายแต่ใจของเรากับร้อนลงใจของเรากับร้อนมากขึ้นเห็นไหมจนที่เนี่ยข่าวเราก็โอ้ยคนประเภทเนี่ยทะเลาะวิวาทกันหัวร้อนนะที่จริงแล้วใจมันร้อนเนี่ยคือเทคโนโลยีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายในชีวิตเรามากมายเลยใช่ไหมแต่ใจเราก็ไม่มีความเยือกเย็นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็นเครื่องการันตีความสุขของชีวิตไม่ใช่วัตถุนิยมที่จะมาสร้างอะไรปนเปื้อนมาความอยากความต้องการของเราแต่สิ่งที่จะเป็นเครื่องการันตีหรือเครื่องรับรองชีวิตของเรามนุษย์โลกในใบนี้พุทธเจ้าบอกว่าในโลกใบนี้พุทธเจ้าต้องมีอย่างเดียวคือหลักธรรมมากำกับใจเท่านั้นหลักธรรมเท่านั้นดังนั้นวัตถุนิยมเนี่ย
เราอย่าไปรักวัตถุนิยมแต่เราลืมนะนี่มนุษย์ในโลกนี้ยังติดอยู่ในวัตถุนิยมเนี่ยมนุษย์ด้อยพัฒนาทำไมถึงบอกด้อยพัฒนาเนี่ยอุ้ยบ้านฉันก็มีตึกสูงถนน8 เลนเครื่องบินอะไรมีความรวดเร็วรถไฟคันเซ็นเร็วสูงทุกอย่างเนี่ยนะแต่เหล่านั้นนะก็ยังนะสิ่งที่จะเป็นเครื่องรับรองเนี่ยไม่ใช่วัตถุนิยมเหล่านั้นเห็นไหมทุกวันนี้เราเครียดเราทุกข์กันเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันฆ่ากันตายแย่งชิงทรัพยากรโลกจนทำเกิดสงครามโลกทำอย่างไรนี่ถือทางตันของมนุษยโลกทางออกที่ดีพระเจ้าบอกก็สอนมาแล้วพระเจ้าบอกโลกที่อยู่ด้วยวัตถุนิยมไม่ได้โลกนี่เป็นวัตถุนิยมโทษธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแต่ชีวิตของเราทุกคนที่เกิดมาทุกชาติทุกศาสนาทุกเพศทุกวัยมันมีนามนิยมร่างกายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟหรือวัตถุนิยมเนี่ยธาตุเราชีวิตที่เกิดในโลกใบนี้ต้องการธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่ต้องการอะไรมากไม่ต้องการ10,000 100,000 1 ล้าน100 ล้านพันล้านหรือเป็นเจ้าโลกอย่าลืมนะร่างกายไม่ต้องการอะไรมากเลยเนี่ยอาหารมื้อเดียวอิ่มนึงก็อยู่ได้แล้วถึงกลางวันแล้วกันเย็นแล้วอยู่ได้เลยเนี่ยคุณจะ100 ล้านพันล้านคุณจะกินอิ่มเดียวนะคุณจะยากจนคุณไม่ต้องคุณจะ100 ล้านพันล้านร่ำรวยมหาศาลก็อย่าไปหลงละเลงจนเกิดความโลภไปแย่งชิงทรัพยากรของโลกและคุณไม่ต้องตรอมใจเสียอกเสียใจในการที่คุณเกิดความพลัดพรากโควิดเศรษฐกิจไม่ดีภัยสงครามลบราค่าฟันน้ำมันแพงคุณไม่ต้องทุกข์ตรอมตมคุณจะทุกข์จะยากลำบากยากจนคนแค้นอย่างไรคุณก็กินอิ่มเดียวเหมือนกันแหละคุณไม่ได้มีอะไรที่ด้อยไปเท่าไหร่สว่างเศรษฐียาจกขอทานกินดำรงชีวิตอยู่เนี่ยก็อยู่อาศัยต่างกับตัวเลขต่างกับฐานะแต่เสมอด้วยกันทุกข์เพราะมีความหิวหรือมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ต้องคอยดูแลรักษามีทุกข์เป็นมาตรฐานเท่ากันไม่ต่างกันเห็นไหมไม่ว่าเศรษฐีไม่ว่าขอทานยาจกเห็นไหมเนี่ยวัตถุนิยมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่มาดูแต่เราจริงนะชีวิตเรามีจิตใจด้วยใช่ไหมจิตใจเป็นนามนิยมและชีวิตจิตใจมีนามนิยมนะไม่ต้องอิงอาศัยใครไม่ตกเป็นธาตุนิยมไม่ต้องตกธาตุวัตถุมัวเมาจนหูตาบอดใจบอดกันแล้วนี่นามนิยมเนี่ยนี่พระเจ้าบอกงั้นนะคุณเนี่ยขาดความสมดุลของชีวิตจริงอยู่ร่างกายเราต้องอาศัยอิงธรรมชาติประกอบไปอยู่เพื่อหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของยลกายเป็นเครื่องมือของจิตได้มาอาศัยถ้าจิตอาศัยแล้วน่ะอย่าไปหลงวัตถุนิยมร่างกายเราจนวัตถุนิยมของโลกเราเป็นจริงแล้วเราไม่ใช่เรามีนามคือดวงจิตดวงใจของเราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมาอาศัยแล้วอาศัยเหล่านี้ก็พัฒนาดวงจิตเรามาอาศัยแต่อย่ามาหลงพอหลงธาตุสี่ดินน้ำไฟแล้วก็ลืมดวงจิตดวงใจของเราลืมดวงจิตดวงใจของเราเนี่ยเพราะอะไรเราจะสุขเราจะมีความสุขเราจะมีความทุกข์เพราะจิตใจของเรานะเห็นไหมวันไหนที่จิตใจเราดีนั่งสมาธิปิติสุขเนี่ยถามว่าช่วงนั้นเราไม่มีความสุขมันมีอะไรมีตัวเลขไหมมีเงินไหมแม้ร่างกายก็ยังไม่เกี่ยวเลยนะเห็นไหมนี่ความสุขของจิตดังนั้นเนี่ยอาตมาก็ขอสรุปหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้าอาตมาได้ยกเป็นภาษิตไว้นะหันทธานิภิกขเวอมันตยามิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทได้ถึงความเถิดอะยังตถาปัจฉิมาวาจานี่เป็นพุทธโอวาทคำสอนครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าดังนั้นท่านทั้งหลายจงมาดูตัวเองว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตกันอย่างไรประมาทหรือไม่ประมาทพระพุทธเจ้าทรงเตือนไว้อาตมาขอสรุปพระธรรมเทศนาในสัมมาปฏิบัติในชั่วโมงวันนี้ก็เพียงเท่านี้ขออนุภาพแห่งพุทธานุภาพสัพพพุทธานุภาแห่งด้วยอนุภาพแห่งพุทธเจ้า
ทุกพระองค์ธรรมานุภานุภาพด้วยอำนาจแห่งพระธรรมสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเตขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกคนทุกเมื่อเทินนะโมตัสสะภะคะวะโตวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ So Tan Ajahn Naret started off by asking permission to speak on the Dhamma and paying his respects to Prat Rat Vachirayan Lompo Anan, the abbot of Wat Mapjan, giving his respects also to the other venerable senior monks, the members of the Sangha here, and also extending greetings, warm welcome to all of you who have this goodness, this skillfulness, who are developing on this path of dana, sila, bhavana, of generosity, virtue, and meditation, working to develop your hearts. So people both practicing the Dhamma, both here at Wat Mapjan, and also people joining us online from all over the world. And it's the reason that we're all able to come together and to study the teachings of the Buddha is because they aren't limited to particular location or to individuals or to race or nationality or gender or age. But the Dhamma, the teachings of the Buddha, they're a universal system because they point to these very lives of ours, of humans. And so we all have thoughts within our minds. And there's this mano kamma, the actions that we create within our minds. And there's also the kamma of our speech and of our physical acts. So the Buddha, when he taught, well, why did he point to these things? Why did he point to our actions of body, speech, and mind? It's because this is what we create within our lives. So all of these various kamma of body, speech, and mind, all these actions that we do within our lives, they're the causes for either happiness or for suffering to come to us, for either goodness or badness. And so therefore we need a kind of a system, we need a method of management, of adjusting our lives. And what path will we take? How will we organize our lives? Will we do that in a way that gives us happiness or that gives us suffering? Because if we don't improve or train the instinctual nature that we have, that we're born with, if we just live our lives following our instincts, then our lives won't really go anywhere. And really this is what we're all born with. That all of us who are born, we're born with the same instinct. And so if with our lives, if we just follow these instincts, whatever we think, we just act upon that, and we don't really know what we're doing, whether that is meritorious or not, whether it's giving us happiness or not. We just speak, we just act, following whatever we feel within our hearts, whatever we want to do. And there isn't really any system, or that is the system that we're using, is just following our desires, is following our moods. And then in that case, there's no real quality to our lives because we're not in control of them. And so if we just follow our moods,
just follow our kind of habitual preferences, then that's not a good way to live our lives. Because for the minds of all the people in this world, if they don't have Dhamma, if they're not imbued with Dhamma, then that's what they'll do. They'll just think following our moods, think following what we like. And sometimes those are good thoughts, sometimes they're bad thoughts. But there isn't really any happiness or peace that comes from that. So we can't afford to just believe our minds. We can't afford to just follow what they say. Because by doing that, we're just following these basic instincts that everyone who is born into this world has. So we can't allow that for our minds to just chase after their moods, to just act following their moods. But what we need is a method that we can follow that can give our hearts quality. So for the fully self-awakened Buddha, he taught the Dhamma that he sought out. And this Dhamma is pointing to the truth of lives. Because if we have Dhamma there managing our minds, then we can take these basic instincts that we're born with, that all of us have, and we can develop them, we can evolve them through generosity, through virtue, and through meditation, through listening to the Dhamma, so that we gain mindfulness, and so that we can grow. So we know what it is that we're thinking. What are we speaking? What are we doing? Right now, are we happy? Are we sad? Do we see what's going on? Because when we think, those thoughts, they're there within our minds, they stay within our minds. If we think something good, then we're happy there within our hearts. If we say or act in ways that aren't good, then we experience suffering, and that happens within our minds, within our lives. So we need to be aware of what it is that we're thinking right now. We need to give energy to our minds. We need to be looking at our speech, looking at our actions. So what is it that we're thinking? So when we think, those thoughts, they stay in our minds. If we have good thoughts, generous thoughts, virtuous thoughts, thoughts about cultivating our hearts, that stays within our own minds. And through that, we have happiness. So we need to know ourselves, to be aware of ourselves. If we speak or think, speak or act in ways that aren't good, that gets stored there within our own minds. So the thoughts that we're having now, in this second, they can last, they can remain, they can stay, and their effects can stay for minutes and for hours, for years, for decades, for the whole of this life, and go on till the next life. The suffering that we experience, it gets kept, stored within our heart. It's there within the heart. And if we think in ways that aren't good, then those go out through our speech and through our actions. And all of the work, the duties, the things that we need to do, the ways in which we communicate, that when our thoughts aren't good, then that produces suffering in all of these activities. It produces suffering within our hearts, and it produces bad acts through body and speech. And when people live their lives in this way, then the human world becomes full of sadness. It becomes a tormenting place to live in. So what we need to do, what's necessary, is for us to listen to the Dhamma and then practice the Dhamma. Because we need a system of developing our lives. We have these minds,
And if they just follow their moods, they follow their impulses, then that doesn't produce good results for us. And then when we think, we don't know what it is that we're thinking. We act without really knowing what we're doing. And we don't see how that creates suffering within our lives. And so the Buddha came to teach the Dhamma, because our minds, in their present state, they're not really in a natural state. The true nature of the mind is one of goodness. The true nature of the world is also one of goodness. But these days, people use their lives in a way that isn't natural, that isn't normal. They use their minds in a way that isn't normal. And then through that, we use the resources of the world in a way that's out of balance, which leads to the destruction of the world. And we also live our lives in a way that is incorrect as well. So therefore we need the teachings of the Buddha. And the teachings of the Buddha, they're not just for Buddhists, but what they're about is nature. And all people have this nature. They all have minds, everyone has thoughts. So the Buddha taught about this external nature, and we need to care for the nature of this world well. But there's also this internal nature, the nature of our hearts. So what the Buddha said was that the principal quality of this natural heart that helps to support the world, to look after the world, is that of kindness, is metta. But in the present day, it's very difficult for us to live in this world, and that's because people just follow their own minds, they follow their moods. And that's the causes for disasters to come up, for wars, for fighting. And we see that, don't we? If we just follow our feelings, our moods, we just follow our own hearts, follow greed, hatred, and delusion, then this world, it's not a pleasant place to live in. But when we have the teachings of the Buddha, we have these qualities such as kindness, which manage and direct our hearts, then our hearts become good. And we have mindfulness there, overseeing and directing the mind as well. And then we turn from someone who previously just followed their moods, just followed their impulses, who weren't aware of themselves when they thought, they didn't know what they were thinking. When they spoke or act, they had no idea whether that was good or bad. And they turn into someone who has the Dhamma, who has mindfulness. And when they think, then they know whether that's good or bad. They're able to organize their lives well. They have a system for living their lives. They've got the teachings of the Buddha, and they have mindfulness, they have samadhi. And through this, then, they're able to dictate their own fate. Perhaps we had once believed in and worshipped deities or God or people with psychic powers, and we had asked them to dictate our fate for us, to tell us our fortune. Are we going to be happy? Are we going to be sad? That we depended upon them to manifest things within our lives, whether it's God or deities or people with psychic powers. So people who are born are very much like this. They believe in these things. And they wish for happiness.
They wish to gain happiness. And so they wait for a miracle. They wait for a blessing from a deity, from God, maybe even wait for a blessing from the Buddha. But that's not able to give them happiness. But for us, what we do instead, following the Dhamma, is that we develop a mindfulness and samadhi and wisdom following the teachings of the Buddha. We take the Dhamma, which is this principle of nature, this principle of truth, in order to bring our lives back into balance. We take our hearts and we follow the Dhamma. So these teachings of the Buddha, they develop our lives. If we just follow our moods and follow our impulses, then our minds don't develop at all. We just end up stressed, in a wreck, depressed. And we see that people can destroy their own lives, destroy the lives of others, and destroy nature as well. And then through that, the state of their lives drops from that of a human to an animal or a hungry ghost or even a hell being. But when we have the Dhamma managing our hearts, what happens then? Our minds grow higher. They truly become a human, one with goodness, one with good qualities. And the state raises up. That we have mindfulness there managing and overseeing our actions. And when we do that, then we're able to designate our own destiny, our own fate. And we're able to bring about happiness within our own lives. Our minds grow higher through being generous and virtuous, through cultivating them. And they turn from people who perhaps had once been quite violent or harmful, and turn instead into one who has the Dhamma abiding in their hearts, that they've got this goodness there. That they know themselves. And we know ourselves, we know our own thoughts, whether they're good thoughts or bad thoughts. And so we can develop ourselves, taking care of ourselves, and developing our actions as well. Our actions of body and speech, and making sure that these are better. And this also develops our work, develops the activities that we do in this world, our duties, even our business. And so we have business in the world, and through living our lives through the Dhamma, this creates better business. So we need business in our lives. There's also the business of our minds as well. And this internal business is that of cultivating samadhi and cultivating the mind. And this is a very important duty that we all have. Because we all have this internal business. And before, perhaps, we just focused on our external businesses. But when there's the Dhamma in our heart, and when we take care of these inner businesses through the Dhamma, then we turn from one who was once really stressed out. Their minds were a mess, full of different thoughts, all scattered and suffering and depressed, maybe angry, jealous, full of greed, hatred, and delusion, and turn instead, or cultivate the mind into a mind that has calm, that has kindness, that is firm, that has samadhi, that a mind imbued with wisdom, that knows what's going on in our lives as it's happening, that's up to speed with all of these things. So our minds become better through following the Dhamma. We're not stressed, we don't suffer, but we feel joy instead. And we develop our lives too, and they become better. And we turn from
a person into a manusa, into a human. And this word manusa means one with a high mind, a mind with the Dhamma. And this Dhamma helps our minds to grow higher and higher. So it's not the case that our skin, our bones, our flesh make us human. The money, the possessions that we own, they don't give us humanity. They don't give us a guarantee for happiness or for living our lives in a good way, and for having good luck in our lives. But what does, the thing that guarantees our humanity, that's the hallmark of a good person, is katanyu, this recollecting and knowing the goodness that people have done towards one, having a sense of gratitude for those who have benefited one's lives. So our mothers, our fathers, our brothers, sisters, grandparents, relatives, good friends. So all of those who have helped us, who have given us opportunities, this opportunity to live and opportunities in our lives, that we have gratitude towards them. That we are aware of their goodness and the goodness that they have towards us. And then there's the second quality is katawedi. So it's seeing and wanting to repay that goodness, having a feeling like these people have helped me, so I'm going to help them in whatever ways that I can. So these two qualities are the qualities and the hallmarks of a human. So when we follow the way of Dhamma, then the mind turns from that of a person to that of a human, one of a high mind. The mind grows. And it also helps to, that we don't become a human because of the position that we have in society. It's not because of any status, any praise, occupation, or our wealth. But that's not what gives us humanity. So the Buddha said that those people who live their lives in this world, and even if they live for a really long time, even if they live for 100 years, but they don't know how to control their own minds or their speech or their actions, that they're not really aware of what they're doing, whether it's good or bad, whether it's meritorious or demeritorious. He said that even if these people live for 100 years, that it doesn't give rise to benefit. Their lives lack substance, they're pointless. But for those who do know, are aware of their actions, who know whether their thoughts are good or bad, whether they're meritorious or demeritorious, even if these people live for just one day, there's great benefit that comes from their lives. There's true benefit. So therefore we should work to be aware of our thoughts, our feelings, our actions, and to manage those well. Because through doing that, then we gain the wealth of a human, and we have good health both in our bodies and in our hearts. And then as we develop, then we can gain the wealth of a deva, the wealth of a brahma, and even the wealth of magga, phala, nibbana, of the paths, the fruits, and nibbana. And we gain this through following the teachings of the Buddha. This is the meaning of his teachings. So when we follow the Dhamma, then our lives develop, they evolve, our minds grow higher and higher. But if the people in this world just follow their impulses, follow their moods, if they don't have sila Dhamma, this virtue, then the world turns into
a chaotic place. And so we hear about these things happening in the news. We hear about all the current events, the good things, the bad things, or the happiness and suffering that people experience. And we can observe this externally. We can also observe these things happening internally as well. And an important cause for all the suffering that people experience is that they lack sila Dhamma, they lack virtue or morality, and they don't practice the Dhamma. They don't have this true nature of humanity within them. Because a human is one with a high mind. And when we have a high mind, then that gives rise to happiness. But if we don't develop these minds, if we aren't in control of our minds, then they'll fall to a lower state. And if the world is full of people like that, then it will be a difficult place to live in. But we shouldn't blame the world for that. What we should blame is the minds of the people who live in this world. We shouldn't go and blame external things. We shouldn't blame nature. And so the great teachers have taught that if we just follow our moods, then that will lead to the destruction of this world. But if this world is going to be a place that's pleasant to live in, it's because of sila Dhamma, the presence of virtue and morality. So perhaps before we were people whose maybe our thoughts weren't so good and our minds were in such a good state. And this can go on for many hours and months and years. And we just follow those thoughts and they spill out through our actions of body and speech. But then we seek out the Dhamma. We find the teachings of the Buddha. And the Buddha was the one who knew, was awakened, the joyful one. So how is it then that this world will become a pleasant place for us to live in, where all people from whichever country or nationality or ethnicity or gender or age can live together, where even all of the animals living in the forest can stay happily? How can that be possible? Well, it becomes possible through metta, through kindness. And it's kindness which supports the world. It's not technology, it's not computers, it's not materialism that gives us a guarantee for happiness. Because we can see how we've developed the world materially like this, and it's become an unpleasant place to live in. And we have all of this technology now that we're using. And things have developed. The roads have gone from 1 lane to 2 to 3 to 4 lanes, and everything's much faster. And these roads are very wide, but our hearts become narrow. Before, people lived in just huts on the ground, but now they can live in high-rise buildings. And so our bodies can stay in a very high place, but our hearts are in a low place. Now, we use air conditioning, and our bodies can feel very cool, but our hearts are becoming more and more hot. And we see that. On the news, we see all the fighting that's going on, and we say that people are hot-headed, but actually the truth is that they're hot-hearted. So this doesn't give us peace. In materialism, it doesn't give us a guarantee for the quality of our lives. But rather, what will give us a guarantee for living a good life, for
living well in this human world, the Buddha said there's one thing that will give us a guarantee for that, and that is using Dhamma, taking the Dhamma to manage our hearts, to direct our minds. That we may live in this world of materialism, but we shouldn't become attached to material things. We say that certain countries are developed because they have planes and they have high buildings and they've got this advanced technology. Everything's faster than it was. Everything's more convenient than it was. But that doesn't give us a guarantee for a good life. Materialism, it can't do that. So we see with all of this development that we say is development, but what people have now is a lot of stress. There's a lot of fighting, there's even killing. And people are fighting over natural resources to the point where wars break out. So the Buddha didn't teach us to follow materialism, because what is materialism? It's just the elements. It's just earth, water, fire, and air. And everyone who's born, we all have these already. And what we need to do, rather, is to give importance to our minds and to mental things. Because these elements of earth, water, fire, and air, they don't need very much. And our bodies, they don't demand a lot. That we can eat just once and we're full already, we're able to survive. And millionaires, it's the same for them. They eat once and they're full. And so there's no need to fight over things, because that just gives us a lot of suffering and creates bad karma. And there's no need for us to worry, to become concerned or to suffer because the economy is not good, because of pandemics, because the price of oil is going up. And people can suffer a lot over these things, because all we really need to survive is just to eat once. That's enough, and we're full already. And that's true for millionaires. It's true for beggars on the street as well. And that both of them also have suffering just the same, because they need to look after these elements of earth, water, fire, and air. And so there's difficulty in the lives both of millionaires and of beggars. And so that's the way of materialism. But if we give importance to our minds instead, give importance to the teachings of the Buddha, and then we see how these bodies, they depend upon nature, and our minds come and depend upon our bodies. But we shouldn't become deluded in these bodies or in material things. That this body exists within this material world. And then we have these mental factors. We have this mind that depends upon the body. So we shouldn't, and we use that body to develop our minds, and we shouldn't neglect or forget these hearts of ours. Because, well, why is that? It's because if we're going to have happiness, or if we're going to have suffering, that's because that's due to our minds. So do we see that? Any day in which our mind is in a good state, then that's a happy day. So, and that doesn't really depend upon the money that we have, and that our bodies, they don't demand a lot of these material things. So to draw all of these teachings to a point of conclusion, that the Buddha said, Hantadani bhikkhave amanta yamivo. Now, bhikkhus, I declare to you, Vaya Dhamma Sankhara, it changes the nature of conditioned things. Appamadena sampadeta, perfect yourselves in not being negligent. Ayang tathagatassa
Pachima Vaja. These are the Tathagata's final words. And so this is how the Buddha taught. And so through the power of the Buddha, through the power of the Dhamma, through the power of the Sangha, may you always be at ease.